שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא דף קכ"ד, גייען מיר צו די סמעטענע סוגיות פונעם יש נוחלין, וואס דאס איז שוין די סוגיות וואס מען הייבט אן צו לערנען ווען די ישיבות הייבן אן, זיי סקיפן ביז קכ"ג עמוד ב', דא הייבט זיך אן די סוגיות וואס מען לערנט אין ישיבות. בעצם אונז זעמיר דא ממשיך די סוגיות וואס אונז האבן געשמועסט, ווען מען קוקט א מבט על אביסל אויף די סוגיות קען מען זען ווי בעצם חזל זענען נישט נוח להם מיט די גאנצע פריווילעגיע וואס די בכור האט, די פריווילעדזש וואס ער באקומט, און אין א געוויסן וועג איז חזל האלטן אין איין מצמצם זיין דורך כל מיני דרכים, דורך כל מיני דרשות, אבער פארשטייט זיך די דרשות קען מען נאר זען ווען זיי האבן די אינטענט, ווייל כ'ווייס דאך גאנץ גוט מ'קען דרש'נען יעדע זאך קען מען דרש'נען אין א אופן אחר, און אין הכי נמי אין די אין די חלק פון דעם זעט מען אויך מחלוקת'ן פון תנאים און אמוראים כל מיני נושאים, אבער ווייל דאס איז דרכה של המהפכה ווי מ'האט געשמועסט, און אין א געוויסע וועג דארף מען אייביג קוקען אויף די מצבים ווי ס'איז א חלק פון א חלק פון ווייל ס'געשעט טשעינדזשעס, און האבן געשמועסט די מוסד פון משפחה די פאטריארך ווערט אפגעשוואכט אין א געוויסע סארט וועג, איז וואס איז געשמועסט. איין סעקונדע איין סעקונדע לאמיר דא איך וועל עס טון איך וועל מיוטן. מיוט. יא, איז אין א געוויסע אופן, אין א געוויסע אופן, ווי א גאנצע צייט האבן חזל געזען פון די תורה, וואס דאס איז בעצם די מגמה פון די תורה, כסדר כסדר, און בעיקר אסאך מאל אפילו בעיקר די ווערטער פון די נביאים, די נביאים זענען אזוי לוחם קעגן די אלע שחיתות וואס איז דא אין די סאסייעטי, די אלע די אלע שרעקליכע זאכן, וואס א גרויסע חלק פון דעם איז געקומען פון די זאך, אסאך מאל די אלע בית איז געווען פון יענעם משעבד זיין, יענעם. יענער איז פאר דיך, די אלע שלטונות, די אלע זאכן, איז א זאך וואס איז בעצם קעגן די רוח פון די תורה, די רוח פון די נביאים, מיט דעם זענען חזל ממשיך. אונטער דיין שטענדער איז דא עפעס. איז און איז בעצם. און בעצם קען מען עס, איך געב נאר נאך א דוגמא סתם וועגן, נאך א דוגמא פון חזל סתם כדי, עס איז דא אזויפיל דוגמאות מען קען זען זייער זייער אינטערעסאנט די נקודות, אין א געוויסע מין וועג א חלק פון די סמל פון א שלטון פונעם פאטריארכישע שלטון איז אז די פרויען ווערן כמעט נישט מענטשן, די פרויען זענען א חלק פון די קנינים יא, וואס האבן געשמועסט כמה פעמים א חלק פון די בעלאנגינגס פון די, אלץ איז בקו זכרי יא, איז דאס איז די זאך פון די פאטריארכיע. און אבער אבער מען דארף פארשטיין מען דארף קוקען אויף די מעשות וואס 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 ווי ווי אין א געוויסע וועג ס'איז א חלק פון די התפתחות פון די בריאה אפילו אין א געוויסע סארט מין וועג יא א חלק פון די זאך וויאזוי אין די תורה איז דא לאמיר לאמיר אנכאפן די דוגמא יא אונז האבן געכאפט שוין אסאך דוגמאות אבער די דוגמא פון אונז פון פון די תורה למשל די דוגמא פון מרים מרים הנביאה יא מרים הנביאה איז זייער אינטערעסאנטע תופעה די זאך פון מרים הנביאה מרים הנביאה איז. מרים הנביאה בעצם רעפרעזענטעט אין די תורה ווער ס'איז זיך מעמיק אין די סיפור זעט ער אויך די ערעור אויף די זאך בעצם אין א געוויסע מין וועג איז די חלק פון די שלטון אויף מענטשען די מלך מצרים פאר די מילדות אז ער דארף כל הבן הילוד וואס דאס איז א חלק פון די נארמאלע וועג אין מעסאפאטאמיע וויאזוי צו דיעלן מיט ריבוי ילדים און מיט זאכן און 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 ווי זיי זאגן כי לא כנשים המצריות, דו ווייסט דאך וואס איז געווען יוכבד און מרים, כי חיות הן ובטרם תבא אליהם מילדות וילדו זענען געווען יראות השם, זיי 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 האבן נישט זיי האבן נישט מסכים געווען צו די שלטון וואס זיי עד כדי כך אז מען קען טון וואס מען וויל מיט קינדער און אוועק ווארפן אזעלכע מיני זאכן, און אבער מיט די וועג א גאנצע צייט איז אין די סיסטעם מען שמועסט אזוי ווי זי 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 באהאלט זיך אויף די אויף די אויף די אויף די אויף די זי זי באהאלט זיך אויף די אויף די שפת אויף די שפת אויף די נהר. און כאילו זי איז זי איז מדרבן די בת פרעה אז די בת פרעה זאל דאס ווייטער זאגן אין די סיסטעם אזוי מען קלוגט איבער די סיסטעם דאס איז בעצם די ערמה פון יעקב אבינו יעקב איז אויך דער וואס פאפט אויס די ברכות פון עשיו אין די סיסטעם אוועקצונעמען די ברכות פון עשיו און דאס בעצם וואס זי טוט אויך זי איז מעמיד פנים אזוי ווי זי איז מערים אויף די אויף פרעה אליינס אין פרעה'ס פאלאץ יא אין די אין די פאלאץ אליינס יא. אין די פאלאץ אליינס ווערט אריינגעברענגט ווערט אריינגעברענגט די מושיען של ישראל מ'זאגט אזוי ווי יא די מושיען של ישראל און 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 ווי הייסט נאך די די. די שפעטער די די שפעטער זעט מען אז ביי די ביי די ביי די ים סוף יא די ים סוף פלוצלינג זעט מען זעט מען זעט מען ווייטער מרים הנביאה מרים איז דא מרים ביז ס'ווערט מ'זאגט א לאנגע א רעגן אויפמישן עפעס. איין סעקונדע. די לשון אברבנאל בכלל ווען ער לייגט אראפ יוכבד אויך אזוי, האשה הטובה הבינה בפקיחתה כי יתכן דבנה נועד להיות מושלך אל היאור, משום כך היא דאגה להשליכו אל היאור כמו על מנת למלא את יעורה. מיט די ערמה קליגט מען איבער די סיסטעם אזוי ווי אין א געוויסע סארט מין וועג, יא, א גאנצן צייט, און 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 בעצם בעצם שפעטער זעט מען דאך, איך זעה פשוט די פסוק אין מיכה, איך זעה די פסוק אין מיכה, איין סעקונדע, איך ווייס נישט וואס איך טרעף נישט די פסוק אין מיכה. מינוט. און בעצם, אזוי ווי געזאגט, בעצם זעט מען שוין מתחילה זעט מען שוין די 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 מרים זעט מען שוין ממש אנפאנג פון די זאך, אין שטילערהייט, יא אזוי ווי מען שמועסט יעצט, און נאכדעם מ'זעט נאכדעם נאכדעם מ'גייט ארויס פון מצרים, פלוצלינג הערט מען שוין נישט פון מרים, ווערט א סיילענט וואויס, אבער פלוצלינג מ'גייט ארויס פון מצרים, ותקח מרים הנביאה זי איז דא, אחות אהרן הטוב בידה, ותצאנה כל הנשים אחריהם, אבער ווייטער הערט מען נישט פון איר, און ערשט ווי זעט מען ווייטער מרים, און ותדבר מרים עם אהרן במשה על עורת האשה הכושית, מרים האט א וואויס, און זי איז נישט מסכים צו די העגמאניע אין א געוויסע מין וועג, יא, און טאקע די אייבערשטער איז איר מעניש, ווייל למעשה וואס דו גייסט, אבער. מען זעט די idea, און מען זעט די idea וואס די תורה זאגט, זאלסט וויסן ס'איז דא א צד צו דעם, און אין א געוויסע וועג מרים אפשר איז געווען צו נאכנישט גענוג רייף פאר אזא מין טענה, אזוי ווי קעגן משה רבינו קען מען זיכער נישט האבן די טענה, יא, אבער די די און טאקע די אבער למעשה די נביא מיכה אין קאפיטל ו' פסוק ד' ברענגט צוריק מרים, די נביא מיכה זאגט אז כי העליתיך מארץ מצרים מבית עבדים פדיתיך ואשלח לפניך את משה אהרן ומרים. ער זאגט אז מרים איז א חלק פון די חלק פון די וואס וואס בעצם זענען די וואס לייזן אויס די אידן בעצם. Okay ס'איז זייער אינטערעסאנט, איך וויל זאגן א גאנצע צייט דארף מען קענען עס ליינען די דבר והיפוכו און פארשטיין אז דא דא א א בעיה, בעצם איז דא דא א חתירה תחת תחת די מוסדות הקיימים אבער מיט א איידעלע אופן נישט עס גיין צוווארפן אינגאנצן, יא דעמאלטס אונז אלע דארפן נאך אלץ ס'איז אלץ דא די מוסדות הקיימים, מ'דארף עס מעדן זיין און מ'דארף געבן א תמורה צו דעם אזוי ווי אזא מין געדאנק. על כל פנים, so חזל זענען אייביג, גייען אייביג מיט א געוויסע סארט מין theme אזוי ווי בעצם צו מצמצם זיין די פריווילעגיע וואס די בכור האט, און דאס האט מען געזען במשך סוגיא כל מיני מיעוטים און זאכן, אסאך מאל האט מען געזאגט די מיעוטים האבן אפילו א הסבר פרטי אויף דעם, אסאך מאל האט נישט קיין הסבר פרטי, ס'איז נאר א פארמאלישע מיעוט אין פסוק, אבער באלד דאס איז בעצם די מגמה פון חזל פארשטיי מען פארוואס זיי דרש'נען אזעלכע סארט מיני מיעוטים. Okay. על כל פנים איז איז בעצם די משנה אין מסכת בכורות דף נ"א עמוד ב' זאגט די משנה אז א בכור נעמט נישט פי שניים בראוי כבמוחזק דהיינו די דין פון פי שניים ביי בכור איז נאר ביי געלט וואס איז געווען מוחזק ביד פון די טאטע ווען ער האט געלעבט און נישט געלט וואס די טאטע האט נאכנישט געהאט בחזקתו ס'איז נאר געווען אין potential ס'איז נאר געווען ראוי די גאנצע שאלה היינט אין די פוסקים וויאזוי מען קוקט אן געלט אין די באנק, צו געלט אין די באנק הייסט ראוי צו מוחזק, נישט יעצט אריין גיין דאס וואס לאזן פאר די פוסקי הלכה היינט אויף די נושא, על כל פנים איז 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 די דין איז אז די דין פון פי שניים נאר געזאגט געווארן ביי געלט וואס איז וואס איז וואס איז מוחזק ביד האבא און נישט ביי געלט וואס איז נאך וואס איז נישט מוחזק ביד האב ס'איז נאר אין potential צו זיין זיינס, און די גמרא דארט אין מסכת בכורות דף נ"ב. און אזוי אויך די גמרא ביי אונז שפעטער אויף קכ"ד עמוד ב', איז די גמרא דרש'נט אז די מקור איז פון דעם שטייט אין פסוק לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, איז דרש'נט מען אז דווקא וואס איז ימצא לו און נישט וואס איז נישט מצוי תחת ידיו בחיים, אין אנדערע ווערטער די בכור באקומט נאר פי שניים באקומט ער נאר פון פון נכסים וואס די טאטע האט שוין מחזיק געווען בחייו, יא, מחזיק געווען בחייו, יא, און און דאס איז בעצם. ממילא ווערט נתמעט א ירושה וואס איז נפלה לאביו לאחר מיתתו, אפילו ס'איז יורש בקבר ומנחיל לבנים, אויף די חלק הפשוט אז דער בכור נעמט נישט קיין פי שניים ווייל דער טאטע איז נישט געווען מוחזק בחייו, און אזוי אויך האט מען געזען נאך זאכן בעצם שבח וואס די ירושה האט משביח געווען נאכדעם די טאטע איז געשטארבן, באופנים מסוימים קען דער בכור נישט נעמען פי שניים ווייל ס'איז נישט געווען מוחזק ביד האבא, און דאס איז בעצם די נושא פון די סוגיא, און אונז גיימיר יעצט אריינגיין אין די סוגיא. די גמרא אזוי, תנו רבנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, הבכור נוטל פי שניים בזרוע ובלחיים ובקיבה. אונז ווייסט מען דאך אז ס'איז דא א מצות עשה אויף יעדע איינער וואס שעכט א בהמת חולין, א בהמת חולין טהורה, אז ער דארף געבן פון דעם די זרוע הימנית מיט די לחיים, די באק און די קיבה פאר די כהן, ווי די תורה הקדושה זאגט, וזה יהיה משפט הכהנים מאת העם מאת זובחי הזבח, אם שור אם שה, ונתן ונתנם לכהן הזרוע הלחיים והקיבה, דאס איז איינע פון די כ"ד מתנות כהונה, יא, און איינע פון די עשר מתנות וואס איז געגעבן געווארן אפילו בגבולין, אפילו בגבולין, ווייסט א גרויסע שאלה אין די ראשונים געווען צו ס'איז נוהג חוץ לארץ צו נישט, רש"י און חולין, מ'וועט נישט יעצט אריינגיין אין דעם, על כל פנים דאס איז די יעצט זרוע לחיים והקיבה איז אזוי ווי מעשר וואס א זר קען עסן אויכעט, ס'באלאנגט נאר ס'איז די belongings פון א כהן אזוי ווי מעשר אנדערש ווי תרומה וואס איז אסור לזרים צו עסן. על כל פנים איז א בכור נוטל פי שניים ער נעמט א דאפלטע חלק בזרוע בלחיים בקיבה און אזוי אויך נעמט ער פי שניים במוקדשין במוקדשין יא די גמרא וועט בהמשך דורכטוהן יעדע פרט יעדע פאל וואס פונקטליך ס'מיינט פון דאס איז די ערשטע זאך וואס שטייט אין די ברייתא נאך א זאך שטייט אין די ברייתא אז די בכור נעמט אויך פי שניים בשבח ששבחו הנכסים שבח וואס די נכסים די נכסים זענען געווארן מער בעסער זיי געווארן מער מושבח דורך זיך אליינס, נישט דורך דעם וואס די יתומים האבן אריינגעלייגט ארבעט, דורך זיך אליינס לאחר מיתת אביהן, האלט די תנא פון די ברייתא איז נעמט די בכור אויכעט פי שניים, נאך דעם איז די גמרא איז די ברייתא זיך מפרש וועלכע שבח רעדט מען דא, כיצד, וואס אונז זאג מיר אז די בכור נוטל פי שניים, הניח להן אביהן פרה, די טאטע האט איבערגעלאזט א די טאטע האט איבערגעלאזט א קי, מחכרת ומושכרת ביד אחרים, יא, מחכרת ומושכרת ביד אחרים מיינט אז ער האט עס חוכר געווען אדער פארדינגען תמורת אדער א חלק מסוים פון די רווח פון די מלאכה, דאס איז חכירה, אדער תמורת א סכום קצוב, דאס איז שכירות, יא, איז לבהמה ליגט ביי יענעם, יא, איז דאס איז די ערשטע פאל פון שבח, אדער שהיתה רועה באפר, ס'ליגט אין א פלאץ וואס דארף נישט צוקומען צו, ס'ליגט אין א פלאץ וואס ס'פאשעט אין אזא אין א מקום הפקר, און מ'דארף עס נישט דארף מען אליינס מאכיל זיין, יא, מ'דארף נישט צושטעלן די געלט אויך נישט. יא האבן זעהן די גמרא זי קען זיך אליינס מ'זאגט עסן פון די פלאץ אליינס וילדה און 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 ס'האט געבוירן א קינד נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן איז דעמאלטס בכור נוטל פי שניים און נעמט פי שניים ביי ביידע פעלער שוין מסביר זיין מער קלארער ביידע פעלער ווייל די שבח ווייל די בכור נעמט פי שניים ביי אפילו ביי שבח אויכעט כל זמן די שבח איז שבח דממילא. שבח דממילא, אפילו די טאטע האט נאכנישט געהאט די שבח, אבער וויבאלד ס'איז שבח דממילא ווערט עס נחשב כאילו די טאטע האט מחזיק געווען בחייו אין די זאך, ווייל די זאך קומט דאך אטאמאטיש ארויס. מה שאין כן אבל די טאטע איבערלאזט קרקע און בנוי זיין געבויט אויף דעם בתים נטעו כרמים, איז אין בכור נוטל פי שניים, ווייל דאס איז נישט קיין שבח הבא דממילא, עס קומט נאר דורך א מעשה בידיים, דאס קען מען נישט פאררעכענען אז עס איז שוין געווען מוחזק, און ס'הייסט נישט מער ווי ראוי, און א בכור נעמט נישט בראוי כבמוחזק. איז קודם לאמיר דא מסביר זיין אביסל די די חלק וואס מ'האט יעצט געלערנט אין די גמרא, בעצם די ברייתא זאגט אונז אז וואס? אז בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, האלט די ברייתא און אין די המשך גמרא איז בעצם שיטת רבי אז א בכור איז נוטל פי שניים, נאר א שבח וואס זיי האבן אריינגעלייגט א מעשה בידיים די יתומים, דעמאלטס נעמט נישט די בכור פי שניים. און די ברייתא שטעלט אונז אוועק די דוגמא, די ברייתא ברענגט אונז צוויי דוגמאות, דוגמא ראשונה איז הניח להם אביהם פרה מחוכרת ומושכרת ביד אחרים, דוגמא שניה איז או שהיתה רועה באפר וילדה בכור נוטל פי שניים, דהיינו אז למעשה שטייט נישט אין די ברייתא קלאר וועלכע שבח רעדט די ברייתא אויף די ערשטע חלק פון די ברייתא, ווען די ברייתא רעדט פון פרה און די צווייטע חלק פון די ברייתא רועה באפר וילדה זעט ווייסט מען דאך וועלכע שבח, די baby וואס ווערט געבוירן איז די שבח, יא? די question איז וועלכע שבח וואס אויף דעם זאגט רבי אז נוטל פי שניים רעדט מען די רישא פון די ברייתא פון פרה מושכרת ומוחכרת ביד אחרים. די רשב"ם אין דף קכ"ד און אזוי אויך שיטת התוספות זענען מסביר אז די נידון אין די רישא לענין מחוכרת ומושכרת רעדט מען לגבי די דמי השכירות דהיינו די שוכר באצאלט די דמי השכירות אין דעם איז די ברייתא מחדש אז דמי השכירות הגם ס'איז שבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם איז די דמי השכירות. אף על פי כן, אף על פי כן די בכור איז נוטל פי שניים, ממילא דאס וואס שטייט אין די סיפא וילדה רעדט מען נאר אויף די סיפא, די רישא האט נישט מיט ילדה, די רישא די שבח איז די עצם דמי השכירות, די מחוכרת און מושכרת, די צווייטע פאל איז אז ס'איז ילדה, דאס איז די שבח, יא ס'איז וואס שטייט אין די סיפא ילדה רעדט מען נאר אויף די סיפא, דהיינו די רישא וואס שטייט, די רישא בעצם זאגט אז דמי השכירות געבט מען פי שניים, די סיפא ממשיך נאך א דוגמא וואס א בכור באקומט פי שניים ביי שבח, פון שבח ששיבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, וואס דאס איז דער פאל וואס איז געווען רועה בעפר וילדה. אבער די רבינו יונה, דער תוס' ריד, דער ריטבא, דינגען זיך אויף די רשבם און תוס', און זיי זענען מסביר אז די וואס שטייט אין סיפא פון די ברייתא וילדה גייט אויך ארויף אויף די רישא פון מחוכרת און מושכרת ביד אחרים, דהיינו די ברייתא זאגט אז מושכרת ואחרת ביד אחרים רעדט מען נישט אויף די שבח פון די דמי השכירות, נאר מען רעדט דא אז די בהמה האט געבוירן, און די ברייתא בעצם האט צוויי דוגמאות וואס הגם די לידה געשעהן נאך די מיתת האב, נעמט די בכור פי שניים, איין דוגמא איז מחוכרת ומושכרת ביד אחרים וואס האט געבוירן, די צווייטע דוגמא איז היתה רועה בעפר וילדה וואס ביי ביידע נעמט די בכור פי שניים. און שוין ממשיך זיין, און שוין ממשיך זיין זעהן שפעטער המשך און זעהן שפעטער די גמרא מ'קען זעהן ווי איינע פון די צדדים. לאמיר יעצט גיין צו די המשך פון די גמרא וואס די גמרא שטעלט זיך יעצט אפ אויף די חלק וואס האבן געלערנט אז א בכור נעמט פי שניים פון די זרוע די לחיים און די קיבה. זאגט די גמרא האי זרוע ולחיים והקיבה היכי דמי, אין וועלכע אופן רעדט זיך דא אז די בכור נעמט פי שניים? אי דאתו לידי אבוהון, אויב מען האט עס שוין געגעבן פאר זייער טאטע א כהן, ער האט שוין באקומען מחיים חיותו פון די ישראל, פשיטא דער בכור נעמט פי שניים, פארוואס נישט? ס'איז דאך זיין ממון לכל דבר, וואס איז די שאלה? אוודאי נעמט ער פי שניים. ואי דלא אתו לידי אבוהון, אויב ס'איז נאכנישט אנגעקומען בחיים פון די טאטע נאכנישט אנגעקומען, די טאטע האט נאכנישט מחזיק געווען אין די מתנת כהונה, איז ראוי, איז דאך עס ראוי, ס'איז נאר potential, און ממילא אין די הלכה איז דאך אז אין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק, ווייל וואס קענסטו זאגן אז זרוע לחיים והקיבה באקומט דער בכור פי שניים, יא דאס איז די שאלה פון די גמרא, באמת די ראשונים שטעלן זיך אז די קשיא איז נישט נאר אז ס'איז ראוי, וויפיל וויפיל די פשט וויפיל מ'האט נאכנישט אנגעקומען צו די טאטע איז נישט ראוי, ס'איז בכלל נישט ס'איז נישט אזוי ווי ראוי כאילו אויב שייכות מיטן טאטן, ס'קומט אן האט יא ווען ס'קומט אן האט עס שייכות, סאו ממילא פרעגן די ראשונים. ניין ווען ס'קומט אן האט עס אויך נישט קיין שייכות. קומט עס יא ווערט עס די טאטע'ס יא. הא? איז דאך שוין געשטארבן. ניין איך רעד דאך יעצט בחיים, די גמרא פרעגט אזוי, אי דאתו לידי אבוהון פשיטא, ואי דלא אתו לידי אבוהון יא, ס'גייט דאך קיינמאל נישט אנקומען, זאג איך, דאס פרעגן די ראשונים, שוין וואס זאגסטו ראוי, ס'האט נישט מיט ראוי איינגעלייגט, מ'וועט שוין באלד זען שמועסן פון די ראשונים וואס די ראשונים פארענטפערן, רבינו יונה ענטפערט א תירוץ אבער דאס וועל איך מדגיש זיין אין צווייטע חלק פון שיעור וואס איך וועל רעדן אביסל וועגן די מתירי כהונה דעמאלטס וועל איך אביסל מער מסביר זיין די נקודה, אבער על כל פנים דא שטייט די גרויסע חידושים, אבער על כל פנים סיי אין קנין בכלל און סיי בכלל אין ירושה. But אויף דעם זאגט די גמרא נאכאמאל, אי דאתו לידי אבוהון פשיטא, ואי דלא אתו לידי אבוהון איז דאך עס ראוי, לכל הפחות ראוי, אונז זאגט מען אפילו ראוי אויך נישט, און אין בכור נוטל בראוי כבמוחזק, ענטפערט די גמרא ניין, הכא במכירי כהונה עסקינן, דא רעדט מען מכירי כהונה, די גמרא introduce אונז צו די term מכירי כהונה, וואס באלד וועלן מיר אביסל מער רעדן, מכירי כהונה איז א זאך וואס קודם כל וואס מיינט די ווערטער, וואס אלע ראשונים זענען אייניג אויף די נקודה, אז א כהן וואס די מענטשן פון זיין שטאט זענען זיינע קרובים, זענען זיינע מכירים, און זיי זענען בעצם רגיל אייביג אים צו געבן די מתנות כהונה, יא, און זיי זענען רגיל צו געבן פאר אים די מתנות כהונה, דאס הייסט די מושג פון מכירי כהונה, מכירי כהונה איז נישט סתם א קליינע מושג, ס'איז א institution אפילו מ'זאגט אזוי ווי, ס'איז כאילו א חידוש משפטי מכירי כהונה, ווייל בעצם וואס די גמרא ענטפערט איז, אז וואס? אז ס'איז מכירי כהונה, און דאשתחיט בחיי דאבוהון, און מ'האט עס שוין גע'שחט'ן ווען די טאטע האט געלעבט. און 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 ממילא קומט אויס אז וואס אז בעצם ווען נישט מכירי כהונה האט מען דאך זיך איבערגעגעבן פארן טאטן, יא? ווייל ס'איז מכירי כהונה, מכירי כהונה מאכט עס שוין אז ס'הייסט שוין מוחזק בידי אביהן. יעצט דאס דארף מען גוט אפלערנען, וואס איז מכירי כהונה? מכירי כהונה מאכט טאקע אז יענער מוז עס געבן צו מיך, ממילא הייסט עס שוין וואס איז שוין מיינס, איך own עס שוין, שוין א קנין, ממילא וועגן דעם הייסט עס מוחזק. וואס פונקטליך האט געהאלפן די תירוץ פון מכירי כהונה, איז א גרויסע נידון די ראשונים צו פארשטיין די מושג פון מכירי כהונה, וואס איז נישט נאר א מושג דא אין שס נאר אנדערע פלעצער אויכעט, so דאס וועל איך מער אביסל רעדן שפעטער אביסל מער אין די גדר פון מכירי כהונה אביסל, אבער בעיקר וואס מען דארף בעיקר נעמען פון די גמרא איז איין נקודה, מכירי כהונה על כל פנים פארענטפערט אונז פארוואס די זאך הייסט מוחזק, ממילא אויב אזוי אויף זיכער די levels פארענטפערט אונז פארוואס די זאך הייסט מוחזק, ממילא איז א בכור נעמט פי שניים, במוחזק נעמט ער דאך פי שניים, נאר בראוי נעמט נישט קיין פי שניים. די גמרא לייגט צו נאך א נקודה וקסבר מתנה שלא הורמו כמי שהורמו דמיין, וואס דאס איז בעצם א מחלוקת כמה פעמים אין שס, אז צו אפילו קודם וואס מ'האט מפריש געווען פאר די בהמה, צו ס'איז שוין דא בעצם א מצות נתינה כדין מתנת כהונה, אז עס קען מען שוין זעהן די potential איז שוין דא, יא, ווייל אויב נישט איז אפילו מ'וועט זאגן אז וואס, אז מכירי כהונה, אבער ס'איז נאכנישט דא גארנישט יא ביי יענעם, ווילאנג יענער האט נאכנישט מפריש געווען. דא ראשונים וואס דרוקן זיך אויס אז מ'האט תוס' ריד און אנדערע אז זאגט אז דא איז יעדער מסכים מתנה שלא הורמו כמי שהורמו דמיא, ווייל די זרוע לחיים והקיבה זענען כמופרשין דמיא, יעדער זעט דאך די זרוע לחיים והקיבה, ס'איז נישט אזוי ווי תרומה און זאכן וואס קען זאגן ס'איז נאכנישט דא כמי שלא הורמו דמיא, על כל פנים, יעצט נישט אריינגיין אין די סוגיא כמי שהורמו לא כמי. נישט הער מיר, אבער די point איז רבינו יונה איז מסביר, אונז דארפן קודם צוקומען צו די נקודה אז שטייט אזוי, אויב אויב מתנה שלומי לאו כמי מדמיין, איז כל זמן מ'האט נאכנישט מפריש געווען איז נאכנישט דא דא קיין מתנת כהונה, ממילא העלפט עס נישט ארויס אז מכירה כהונה ווייל עס האט זיך אלץ קיינמאל נאכנישט אנגעקומען צום טאטן, ס'איז זיכער טאטע נאכנישט מחזיק, ווייל ס'איז כמי שהעמיד דמיין, און און די פשט איז אז וואס אונז רעדן מיר מכירה כהונה, מען פארענטפערט עס די שאלה פארוואס ס'הייסט מחזיק, מכירה כהונה מאכט עס מחזיק, ממילא בכל נוטל בשניים, פארשטייט זיך דא כל מיני שאלות וויאזוי ארבעט מכירה כהונה האבן געשמועסט, וואס איז איינע פון די נושאים וואס מ'איז דא דן, אונז וועלן מיר שוין שפעטער ארום רעדן אויף די נקודה. און דאס איז געווען די גמרא'ס שאלה בנוגע זרוע לחיים והקיבה. און די גמרא האט אויף דעם געענטפערט אויף וואס מען רעדט אויף מכירה כהונה. די נעקסטע שאלה פון די גמרא איז אויף די צווייטע דין וואס איז געשטאנען אז די בכור נעמט פון שניים והבהמות קדשים ווען די טאטע האט אים מוריש געווען. אויף דעם זאגט די גמרא מוקדשין דלאו דידיה נינהו, מוקדשין זענען דאך נישט די ממון פון די טאטע, ס'איז דאך ממון גבוה, יא, און אויב אזוי די גמרא'ס שאלה איז אז אז פארוואס נעמט די בכור פי שניים, די דין פון פי שניים שטייט דאך לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, און קדשים וועט דאך נישט זיין, ס'איז נישט בכלל אשר ימצא לו. אויף דעם ענטפערט די גמרא, מען רעדט דא בקדשים קלים, מען רעדט דא בקדשים קלים, אליבא דרבי יוסי הגלילי, וואס האבן דאך שוין געהאט אין מסכת בבא קמא, יוסי הגלילי דרשנ'ט פון די פסוק והשבות עלה, וכחש בעמיתו, וכחש בהשם ובעמיתו, אז ס'איז דא אזא מין נכסים וואס האבן זיך עמיתו מיט בהשם, האבן זיך דער מענטש און אויך גאט, וואס דאס איז קדשים קלים, יא אזוי לערנט רבי יוסי הגלילי, רשב"ם זאגט אונז אוודאי נאר מחיים, ווייל אחר שחיטה זאגט די גמרא קדושין איז בשולחן גבוה קזכי, און אונז האבן שוין געשמועסט אז וואס איז די תירוץ וואס די חכמים לערנען פשט, חכמים לערנען פשט אז כחש בעמיתו מיינט אינגאנצן בעמיתו, נאר דער בהשם וואס רבי עקיבא זאגט אין תוספתא אז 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 די אז ווען די ווען די בא'עוול'סט דיין חבר בין אדם לחבירו איז דא אויך דער בין אדם למקום דער בהשם וכחש, על כל פנים רבי יוסי הגלילי לערנט אז מ'רעדט א געוויסע object וואס האט שייכות צו בהשם און ס'האט שייכות צו בעמיתו, דאס איז קדשים קלים, ממילא לויט רבי יוסי הגלילי זאגט די גמרא וואס איז קדשים קלים רבי יוסי הגלילי דאמר ממון בעלים איז דא ירושה, די תנא האט געלערנט אין מעלה ממון בהשם לרבות קדשים קלים שממון בעלים, דברי רבי יוסי הגלילי, על כל פנים, ממילא טענה'ט די גמרא וואס אז אז לויט רבי יוסי הגלילי איז די טאטע הייסט די טאטע מוחזק אין דעם, מילא הייסט עס כל אשר ימצא לו, מילא קען זיין די בכור קען, מילא קען די בכור נעמען, קען די בכור נעמען פי שניים, יא. יעצט למעשה וואס מיינט פשוט די ווערטער פי שניים, וואס מיינט עס? לכאורה מיינט עס אויף די זכות אכילת הבשר, זכות אכילת הבשר, יא, און די מקשן האט געהאלטן אז מ'רעדט אפילו קדשי קדשים, אבער דאס איז אביסל שווער, ווייל אזוי משמע אין רשב"ם, ווייל קדשי קדשים ווערט דאך נישט נאכל צו די בעלים, אבער על כל פנים, ס'קען זיין אז ס'איז שייך ביי למשל ירושה אויף א זכות אכילה ביי א כהן וואס האט מפריש געווען א קרבן און געשטארבן, וואס דער כהן אליינס קען עסן די פלייש, מיינט די קינדער קענען עס ירש'ן, אזוי קען מען זאגן לויט די הוה אמינא, ווייל מוקדשין איז דאך נישט שייך, און נישטא קיין קדשי קדשים איז נישט שייך לבעלים, יא? דעם פרעגט די גמרא א קשיא, מוקדשין לאו דידיה נינהו, רשב"ם מסביר, ווייל ס'הייסט נישט כל אשר ימצא לו, זעט מען רשב"ם אז די שאלה איז געווען וויבאלד א בכור נעמט נישט פי שניים נאר ביי מוחזק נישט ביי ראוי, ממילא פרעגט די גמרא די קשיא, פרעגן די אחרונים לכאורה וויפיל ס'איז ממון גבוה איז נישט שייך בכלל ירושה, וואס זאגסטו אז א פראבלעם איז האבן מיר פריער געשמועסט לגבי לגבי יא ווען ס'האט גערעדט אין די גמרא פריער האט מען געהאט די זעלבע שאלה און די גמרא האט געפרעגט אז אויב ס'איז נאכנישט אנגעקומען האבן מיר נאכנישט געגעבן אבער דא רעד איך א אנדערע שאלה. קדשים, וואס איז די גמרא'ס קשיא, וואס איז די גמרא'ס שאלה ביי קדשים? גמרא פרעגט אויף וואס, אז לכאורה איז דא א פראבלעם אז א מקור נעמט נישט פי שניים נאר במזיד נישט בראוי, יא רבי יואל? פרעגן די אחרונים, רבי יואל, פרעגן די אחרונים לכאורה וויפיל ס'איז דאך בעצם ממון גבוה, וויפיל איז ממון גבוה, מ'האלט דאך פאר די תירוץ מ'גייט רבי יוסי הגלילי, איז דאך נישט שייך קיין ירושה בכלל, ס'איז דאך נישט די ממון פון די טאטע, מילא וואלט די גמרא געדארפט זאגן די קשיא אז אז לכאורה. אויב ס'איז ביי קדשים איז נישט דא קיין ירושה בכלל, נישט ווי די רשב"ם משמע אז די חסרון איז, מען וואלט געקענט אזוי מסביר זיין די גמרא, אבער די רשב"ם מסביר די גמרא די חסרון איז ווייל ס'איז דא א מיעוט אז אז ס'הייסט ראוי, און אז ס'הייסט ראוי הייסט מען נישט מוחזק אין דעם, דאס איז נישט די ווארט, ס'איז נישט שייך בכלל קיין ירושה, הייסט בכלל נישט ממונא, ס'איז ממון גבוה, יא? וואס שייך צו זאגן אז די בכור איז נוטל פי שניים, די גמרא'ס קשיא משמע די ווארט איז א פראבלעם מיט בכור, לויט לויט לכאורה די פשט וואלט געדארפט זיין ס'איז א פראבלעם בכלל, ס'איז בכלל נישט קיין זאך וואס מ'קען ירש'נען, מ'קען נישט בכלל דאס ירש'נען. און למעשה, רבי חנן וואסערמאן זאגט שוין אין קובץ שיעורים אות שע"ג, אז מ'זעט די זעלבע זאך לגבי מעשר שני, מ'פסק'נט ממון גבוה לגבי מעשר שני, אפילו אויך איז דא א דין ירושה, ווי אזוי מ'מביא אין גמרא זבחים דף ו', אז דער יורש איז מוסיף חומש על פדיון מעשר שני, אין אנדערע ווערטער, אז ווען נארמאל נאר די בעלים איז דארף מוסיף זיין א פדיון, די יורש איז אויך מוסיף א חומש אויף די פדיון, איז לכאורה דארף מען פארשטיין וואס איז די פשט דערפון, יא? רבי חנן וואסערמאן גייט אריין אין די הגדרה פון ממון גבוה, כ'האב שוין אמאל גערעדט פון ר' וועלוול, ר' וועלוול דו ביסט קרוב אין זבחים דף ו' אין סטענסיל, האט אן הגדרה אויף ממון גבוה, א ממון גבוה מיינט נישט עכט אז די בעלות באלאנגט צו גאט, ממון גבוה מיינט ס'האט דינים פון קדושה, זאכן וואס שטערן, וואס זענען א סתירה צו קדושה, קען דער מענטש נישט טון, אבער בעצם איז עס יא די ממון פון די מענטש, ווייל יא בעצם שייך ירושה, אבער דאס, אבער, אבער, וואס? ניין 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 א סעקונדע, ניין, איך האלט נאכנישט דארט. אבער איז די נקודה, מענטשן וועט נאך שמועסן אנדערע סוגיות אנגיין צו ממון גבוה און המשך הסוגיות, איך האב גערעדט דערפון בבא קמא, איך וויל נישט איבערגיין, אבער ס'איז דא א אנדערע וועג צוצוגיין צו די נקודה וואס כמה וכמה אחרונים ברענגען עס ארויס, אז בעצם וואס מ'זעט וואס מ'זעט פון דא איז, וואס דאס איז בעצם רבי חנן וואסערמאן רירט אויך אן די נקודה און ער זאגט אז אפילו טאקע ס'איז נישט ממונו ס'איז ממון גבוה, אבער איך גראדע שאלה וואס פרעגט די גמרא דווקא פון ראוי פון אז א בכור באקומט נישט בכלל נישט שייך קיין ירושה סיי ביי מעשר שני סיי דא, זאגט ער אבער מ'זעט אין דעם אז אפילו ס'הייסט נישט ממונו אבער וויבאלד דער טאטע האט א זכות אכילה איז ירושה, וואס ירושה איז נישט אז ס'גייט אריין אין זייער רשות, ירושה איז סך הכל אונז ווער מיר איז די במקום פון די טאטע, און אפילו זאכן וואס נארמאל און און ווען מ'דארף מאכן טרענספערס פון געלט איז נישט קיין זאך וואס קען ווערן געטרענספערט, אבער ירושה ווען מ'איז עומד במקום דעם טאטן, די המשכיות וואס מיר האבן געשמועסט, מ'איז עומד במקומו, און אזוי איז משמע קלאר אין ראבד, דער ראבד אין תורת כהנים, אין פרשת בחוקותי, פרק יב, די לשון אין ראבד איז אז די לשון אין ראבד איז אז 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 ער איז ער איז קם תחת אביו, ער איז קם תחת אביו, ער איז קם תחת אביו, עס גייט ווייטער צו די theme, וואס? דער טאטע מעג נעמען די זרוע לחיים ביי מכירה כהונה אן רשות? רשות פון וועם? פון די מכירה כהונה? פון די מכירה? איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די סוגיא מכירה, ווען איך מקדיש זיין שפעטער רעדן באריכות אויף די גאנצע מושג פון מכירה כהונה ווי אזוי ס'ארבעט, יא? לכאורה אויב ער קען עס נישט נעמען, אויב יענער קען זאגן ניין, איז קומט אויס אז אז וויאזוי קענסטו ענטפערן איז מוזג אין דעם, איז א חלק פון די שאלה וויאזוי צו פארשטיין מכירה כהונה, ווייל דאס לאזט פאר שפעטער. על כל פנים, אונז זעמיר שוין אריבערגעגאנגען צו קדשים, יעצט גיימיר ווייטער, די גמרא גייט יעצט דן זיין אין די דריטע דין וואס מ'האט געלערנט אין די ברייתא. די דין וואס מ'האט געלערנט אין די ברייתא איז געשטאנען אזוי, הניח להן אביהן פרה וככרת ומושכרת ביד אחרים, או שהסירוה בעפר וילדה בכור נוטל פי שניים, טענה'ט די גמרא השתא מה דאך מוחכרת ומושכרת, דלאו ברשותא דמרא דדייר קיימא, וואס איז נישט עומד יעצט אין ברשות פון די טאטע, ס'ליגט אין די רשות פון די renter, יא פון די חוכר, פון די שוכר, איז זאגסטו אז וואס אז די בכור נעמט פי שניים מיט די שבח, רועה באפר וואס איז אין די רשות פון די טאטע, מיבעיא דארפסטו נאר לאזן הערן די בכור נעמט פי שניים מיט די שבח, ס'איז גענוג צו לאזן הערן בעצם אז די שבח פון די פרה מחוכרת מחוכרת מושכרת הייסט מוחזק, איז כל שכן אז די שבח פון א רועה באפר הייסט מוחזק, ענטפערט די גמרא הא קא משמע לן אין הכי נמי, די ברייתא וויל אונז לאזן הערן די דין פון רועה באפר צו זאגן אז די מחוכרת און מושכרת איז דומיא דרועה באפר, אז ווען אין מחוכרת און מושכרת זאגט מען אז וואס? אז די שבח איז די בכור נוטל פי שניים, ווען ס'איז אזוי ווי רועה באפר, מה רועה באפר איז שבחא דממילא קאתי, די שבח קומט פון זיך אליינס, ולא קא חסר ביה מזונא, די שבח איז בא מאליו, די יורשים דארפן נישט מוציא זיין ממון אויף די שפייז פון די בהמה, זי עסט פון די גראז פון די פעלד, איז אף ס'גייט מיר אויף קכ"ד, אף מחוכרת ומושכרת, איז די בכור נעמט נישט פי שניים אין די שבח נאר ווען ס'איז שבחא דממילא קאתי דלא חסר ביה מזונא, אז די יורשים די יורשים דארפן נישט מעלה זיין מזונות פון זייערע נכסים, נאר די חיוב מזונות ליגט אויף די שוכר, יא, איז אבל אויב די יורשים דארפן עס מאכיל זיין, דעמאלטס קענסטו נישט זאגן אז די שבח, די שבח פון די דמי השכירות הייסט בא ממילא, ווייל ס'הייסט אזוי ווי ס'קומט דורך זייערע מעשים, ווייל אן דעם וואלטן זיי נישט געקענט עס פארדינגען, אין אזא מין אופן איז דער בכור נישט נוטל פי שניים, ווייל דעמאלטס איז עס ראוי און ס'איז נישט, און ס'איז נישט, און מ'קען נישט אנקוקן ווי מוחזק, מ'קען עס נישט view ען ווי שבחא דאתי ממילא, יא. פרעגט שוין דער רשב"ם, נו אויב אזוי וואלט געווען גענוג זאל שטיין נאר רועה באפר, יא ס'וואלט געווען גענוג זאל שטיין נאר רועה באפר, וואלסטו דאך שוין געוואוסט אלעס, פארוואס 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 דארפסטו שרייבן די די מחוכרת ומושכרת, יא, און נאכדעם זאגסטו די דומיא דרועה באפר, שרייב נאר רועה באפר און געענדיגט, וועל מיר שוין צוריק קומען צו די שאלה, אבער דא וויל איך צוריק גיין צו די זאך וואס מ'האט פריער גערעדט, וואס אונז האבן פריער גערעדט אז ס'איז דא צוויי מהלכים ווי צו לערנען די צוויי דוגמאות פון די ברייתא, די ערשטע מהלך איז געווען די רשב"ם און תוס' וואס זיי לערנען אז די ערשטע דוגמא פון די ברייתא הניח להם אביהם פרה מחוכרת ומושכרת ביד אחרים איז האט האט גארנישט צו טון מיט די סיפא אז וילדה, דאס איז דווקא די פאל פון רועה באפר וילדה, די די שבח וואס איז דא ביי מחוכרת ומושכרת איז בעצם די דמי שכירות, לעומת זה האט מען געהאט די מהלך פון די רבינו יונה תוס' רי"ד און די ריטב"א וואס דינגען זיך אויף די רשב"ם און תוס', און זיי זענען מפרש אז די וילדה גייט אויך ארויף אויף מחוכרת ומושכרת. די ריטב"א זאגט אז לכאורה איז אזוי מוכח פון די גמרא, ווייל אז די גמרא פרעגט ביי אונז אז פארוואס דארף די ברייתא ברענגען די דוגמא פון רועה באפר, פרעגט די גמרא השתא מחוכרת ומושכרת דלאו ברשותא דמרא קיימא אמרת אז וואס אז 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 ער נעמט איז ש אמרת שקול רועה באפר מיבעיא, און די גמרא פרעגט פארוואס דארפסטו בכלל ברענגען די פאל פון רועה באפר ווייל דו קענסט לערנען א קל וחומר אז וואס אז אויב מחוכרת ומושכרת וואס לכאורה נישט כפשוטו אפילו הכי איז בכור נוטל פי שניים כל שכן ברועה באפר, וואס ענטפערט די גמרא? אז די ברייתא ברענגט די פאל פון רועה באפר כדי אונז אויסצולערנען אז פונקט ווי רועה באפר רעדט מען די שבח איז געקומען אן דעם וואס איז געווען חסר עפעס פאר די יתומים מזונות, אזוי אויך מחוכרת ומושכרת, מיט דעם ברענגט מען די פאל פון רועה באפר אונז צו לערנען אז אז מען רעדט דא פון שבח דממילא. וואס לא קחסר ביה מזוני. זאגט דער ריטב"א פון דעם וואס מען זעט אז די גמרא זאגט אז מען זאל לערנען רואה באפר און פון אז מחוכרת ומוזכרת זאל זיך לערנען פון רואה באפר זעט מען אז ביידע רעדן אויף די זעלבע זאך. איז ממילא זאגט דער ריטב"א און דער רבינו יונה אז אין הכי נמי ביידע רעדן טאקע אויף די זעלבע זאך, ביידע רעדן אויף די שבח פון די לידה, נישט ווי די רשב"ם און תוס' וואס לערנען אז די מחוכרת ומוזכרת און די ברייתא וואס רעדט אויף די און די מחוכרת ומוזכרת איז רעדט אויף די שבח פון די דמי השכירות וואס די וואס די יתומים באקומען נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, און די צווייטע פאל רעדט מען אויף די אויף די רעדט מען נישט אויף די דמי השכירות, די צווייטע פאל רעדט מען פון גאר א אנדערע פאל, יא איז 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 על כל פנים למעשה למעשה. איז פארקערטע קשיא. וואס זאגסטו? יעצט וואלט מען געדארפט פרעגן א פארקערטע קשיא. לאמיר שוין צוריקגיין. פארקערטע קשיא פרעגט דער רשב"ם. איין מינוט, שוין צוריק. דו שטיין נאר רואה באפר. ניין ניין דאס אויף די גמרא די ברייתא פירט אויס אז בני בתיו ונוטרי כרמים מה דאך אז ס'דארף זיין א שוואכע וואס ממילא מ'איז נישט דא קיין הוצאות כל שכן אז מ'גייט גאנגען בויען buildings. כאילו פארוואס דארף די ברייתא דאך אונז זאגן די בני בתיו? על כל פנים למעשה למעשה די ריטב"א די ריטב"א הייסט נאך אז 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 די טענה'ט אז אויב מען רעדט אויף די דמי השכירות וואס די גמרא'ס קשיא וואס מען ברענגט צוויי דוגמאות די ברייתא מחדש צוויי זאכן איינס אז דמי השכירות נעמט די בכור פי שניים און איינס די סיפא וואס רעדט מען אז אויב ס'איז געבוירן נעמט מען פי שניים מיינט דאס די ריטב"א אז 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 ס'מער אז ס'מער מסתבר ווי די וועגן וואס האבן פריער געשמועסט על כל פנים למעשה די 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 איז קודם כל די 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 אנטשולדיגט דאס איז די ראיה וואס וואס די ריטב"א זאגט אז לכאורה איז קעגן די ראשונים, בעצם די ריטב"א ענטפערט ניין אז די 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 אנטשולדיגט די ריטב"א פרעגט אויף זיך אליינס, די ריטב"א זאגט איך פארשטיי נישט פארוואס טאקע ענטפערט נישט דאס די גמרא אז די מחוכרת ומוזכרת אין די רישא רעדט מען אויף די דמי השכירות און די סיפא רעדט מען אויף די שבח פון די לידה, so די גמרא איז דו ברענגסט א ראיה צו דיין פשט פארוואס טאקע ענטפערט נישט דאס די גמרא? דעם זאגט די ריטב"א ניין אז די גמרא איז געווען פשוט אז די ברייתא רעדט מען נישט אויף די שבח פון די דמי השכירות. זאגט ער פארוואס? ווייל ממה נפשך, זאגט דער ריטב"א, אויב מען רעדט אויף די דמי השכירות וואס סוחר האט שוין האט זיך שוין מתחייב געווען ווען דער טאטע האט געלעבט, איז דעמאלטס איז א מלווה, ס'איז בעצם א חוב וואס איז שוין געווארן נתחייב, און דאס איז נישט קיין שבח ששיבשו נכסים לאחר מיתת האב, ס'איז א מלווה, יא, און די און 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 די און ווייל מלווה האבן זיך געזען שפעטער אין די המשך די סוגיא דף קכ"ד וואס די הלכה ביי מלווה איז, יא, און די ברייתא רעדט נישט פון א מלווה, יא, איין מינוט, די ברייתא רעדט נישט פון א מלווה, און די ברייתא רעדט דאך אויף שבח ששיבשו נכסים לאחר מיתת האב, זאגט דער ריטב"א, איי. אפשר רעדט מען דא פון די, מ'זאגט דו ביסט אזוי, די דמי השכירות וואס די טאטע שוין וואס איז שוין געווארן נתחייב די טאטע מחיים איז א מלווה, יא, און אויב די ברייתא רעדט אויף שבח ששיבשו נכסים לאחר מיתת אביהם, יא, איז געווען די גמרא פשוט אז מ'רעדט אויף די שבח פון די לידה, און מ'רעדט נישט אויף די דמי השכירות, פארוואס? ווייל די דמי השכירות ווערט נישט פאררעכנט ווי שבח ששיבשו נכסים לאחר מיתת האב, איין מינוט, איז לכאורה דארף מען פארשטיין לויט די רשב"ם און תוס' וואס זיי זאגן אז מ'רעדט אויף די דמי השכירות, יא, לכאורה דארף מען פארשטיין פארוואס הייסט עס דעמאלס שבח ששיבשו נכסים לאחר מיתת אביהם, לכאורה האט דאך ריטב"א גערעכט, די סוחר איז שוין געווארן מתחייב מחיים די דמי השכירות פאר די טאטע, דארף מען זאגן אז די רשב"ם און תוס' האלטן אין הכי נמי, מען רעדט נישט פון די דמי השכירות איז שוין געווארן מחויב ווען וואס ער האט געהאט בחיי האב, מען רעדט אמת די דמי השכירות טאקע ווערט גערעכנט ווי א לוה, ווי א מלווה, די ברייתא רעדט מען דא אויף די דמי השכירות אויף די זמן נאך די מיתת האב, וואס דאס ווערט נישט גערעכנט לויט תוס' און די רשב"ם ווי א מלווה, ווייל דאס איז די סוחר ווערט נאר מתחייב לאחר מיתת האב, און דאס איז א שבח ששיבשו נכסים לאחר מיתת אביהם, יא, און. און אזוי מבאר להדיא רבינו יונה, רבינו יונה זאגט אז די שכירות וואס די טאטע האט שוין פארדינט בחיים הייסט א מלווה, אבער דאס ער ווערט נתחייב לאחר מיתת אביהם דאס איז נישט קיין מלווה דאס הייסט א שבח, יא, און לכאורה וואס איז פשט אין די ריטב"א? די תירוץ איז אז די ריטב"א האלט, די ריטב"א האלט אז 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 ווען זאגט מען ישנה שכירות מתחילה עד סוף, די קונטרס הספיקות זאגט אזא צד, אז ווען זאגט מען ישנה שכירות מתחילה עד סוף, דהיינו וואס כ'האב שוין אמאל מסביר געווען, אז וואס מיינט ישנה שכירות מתחילה עד סוף, מצד שני איז דא די באקאנטע ר"י מיגאש אז אויב מ'וויל צאלן פון פאראויס יא קען מען צאלן פון פאראויס כאילו יא, בעצם דעם צו האבן מסביר געווען די ר"י מיגאש און די רבי חנן מסביר מסביר כואב צרות אז דא צוויי מיני וועגן מ'קען צאלן אויף די ארבעט וואס איז מ'קען צאלן אויך אויף די זכות די קנין וואס איך האב אז איך קען עס האבן פאר די ארבעט יא, וואס דעמאלטס קען איך צאלן פון פאראויס פאר די גאנצע זאך אפילו מאן דאמר ישנה שכירות מתחילה אדער אינה שכירות אלא בסוף קען מען באצאלן די גאנצע פון פארדעם און ס'האט א שם פון שכירות. אה, איך פארשטיי נישט, שכירות איז דאך פאר די ארבעט. ניין, מען קען באצאלן פאר די ארבעט און מען קען אויך צאלן פאר די קנין, אזוי ווי מען צאלט פאר די קנין פון א עבד, מען צאלט פאר די זכות, אזוי זכות, יא. איז למעשה וואס די וואס די קונטרס הספיקות טענה'ט איז מחדש אז די מושג פון צאלן אויף די ארבעט אדער פעולה איז נאר שייך ווען אויף א פועל, אויף א מענטש, קענסט זאגן אז ער באקומט נישט די קנין, מען צאלט נישט אויף די קנין, אבער אויף א קי, אויף אזעלכע זאכן צאלט מען זיכער אויף די קנין אויף די זכות, ממילא קען מען צושטעלן דאס איז די ריטב"א, דאס איז די שיטת הריטב"א, מען האלט די ריטב"א. אז ממה נפשך, אויב די אפמאך איז שוין געווען דער טאטע געלעבט, איז אפילו ווען עס קומט אריין שפעטער, איז שוין, איז אפילו עס קומט אריין שפעטער, הייסט עס, הייסט עס ווייטער א מלווה ווייל עס איז שוין געווארן נתחייב, עס איז שוין געווארן נתחייב די חוב, בשעת ער האט געמאכט די קנין שכירות וואס ווען דער טאטע האט געלעבט. פארשטייט זיך אז תוס' און די אנדערע ראשונים, וואס די תוס' און די רשב"ם וואס האלטן נישט אזוי, דארפן זאגן זיי דינגען זיך, זיי האלטן אז אפילו ביי שכירות מטלטלין זאגט מען אויך די כלל ישנה שכירות תחילה וסוף ואינה שכירות אלא בסוף, ממילא איז יעדע רגע ורגע וואס ער וואס ער וואס ער וואוינט דארט אדער ער נוצט עס, איז ווערט ער מתחייב מיט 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 נייע חיובים, און די ברייתא רעדט מען טאקע די וואס די חיובים פון די שוכר וואס איז נאך נאך די מיתת האב, אבער כמובן דאס פשט אין די ריטב"א האט מען דא זייער שיינע פשט אין אין זייער שיינע פשט אין די ריטב"א יא, יעצט למעשה דרך אגב די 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 יא פיין די קונטרס הספיקות אין כלל ז' אות ה' די קונטרס הספיקות אין כלל ז' אות ה' יעצט למעשה. למעשה די רשב"ם, די רשב"ם למעשה איז איז די רשב"ם למעשה איז נתקשה האבן געשמועסט אז אונז האבן דאך געזען אין די גמרא אז די סיבה די ברייתא ברענגט די דוגמא פון רואה באפר, יא, לכאורה קען מען דאך לערנען פאר קל וחומר פון די פאל פון מחכרת און מושכרת, זאגט די גמרא אז די ברייתא קומט מחדש זיין אז די אז מען רעדט דא אויף די אזוי אזוי ווי די פאל יתומה לא קא חסרה במזוני, פרעגט די רשב"ם איז פארוואס זאגט די ברייתא בכלל די דוגמא פון מחכרת און מושכרת, זאל די ברייתא זאגן נאר די דוגמא פון רואה באפר, פון דארט זאל מען לערנען אויף מחכרת און מושכרת, זאגט די רשב"ם. וויבאלד מחכרת ומושכרת לשיטתו רעדט מען אויף די דמי השכירות, קומט אויס בעצם אז די שוכר בעצם באצאלט די דמי השכירות דעם וואס ער באנוצט זיך אין די פרה, וואלט איך געמיינט ס'הייסט נישט שבחא דממילא, וואלט איך געמיינט ס'הייסט נישט קיין שבחא דממילא, די ברייתא מחדש ניין, אז מחכרת ומושכרת ווערט אויך מוקדם משבחא דממילא, און ממילא נעמט די בכור פי שניים אליבא דרבי. אויב ס'איז נישט שבחא דממילא וואס איז עס יא? באלאנגט נישט באלאנגט נישט פאר די בכור. ווייל אויב ס'איז נישט שבחא דממילא. איז עס ממש די בכור'ס. איז ניין. ווייל די קי באלאנגט שוין צו זיי. ניין, דא האסט אנצוקוקען אז דאס הייסט ממש אזוי ווי ערגער ווי שבחא דממילא, ס'הייסט אזוי ווי שבחא דבידיים אזוי ווי כאילו ס'איז אינגאנצען ס'איז אזוי נישט אין די, קענסט נישט אנקוקען. פאר וועם דארף די שוכר באצאלן? עס איז זיין קי. פאר די תפיסת הבית, ביי נאך שטאט, ביי נאך פאר די פאר אלע יורשים, פאר אלע יורשים, פאר אלע יורשים. באלד זעהן ווען א ווען א בכור זאגט איך וויל עס שוין צוטיילן אוודאי דעמאלטס איז די שבח שוין זיין שבח, מ'וועט שוין צוקוקען צו די נקודה, יא. על כל פנים איז די איז איז. א מינוט נאר. פיין, זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר זען די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, גמרא, די גמרא גייט אונז ברענגען א מחלוקת פון תנאים אין די נושא וואס האבן יעצט וואס האבן יעצט געלערנט, יא, די נושא פון. אז אונז האבן יעצט געלערנט א ברייתא, וואס האבן מיר געזען אין די ברייתא? וואס האבן מיר געזען אין די ברייתא? אז די בכור נעמט פי שניים, אז די בכור נעמט פי שניים בשבח הבא מאליו, דאס האבן מיר געזען, יא, שבח הבא בידיים נעמט נישט פי שניים, שבח הבא מאליו נעמט ער פי שניים. אויף דעם זאגט די גמרא מני, ווי וועם גייט די ברייתא, די שיטה וואס האבן מיר יעצט געלערנט, ווי וועם גייט דאס? ענטפערט די גמרא, ס'גייט ווי די שיטה פון רבי, רבי יהודה הנשיא, תניא האבן געלערנט, אין בכור נוטל פי שניים בשבח ששיבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, אז די בכור, נעמט נישט פי שניים בשבח ששיבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, יא, אז א בכור נעמט נישט פי שניים אין א שבח, אויף דעם זאגט די גמרא רבי אומר, אומר אני, איך זאג, איך מיין אייביג אז רבי אומר האט מען צוגעלייגט נאכדעם, איך מיין די ברייתא איז געגאנגען רבי האט געמאכט די ברייתא, אין בכור נוטל פי שניים בשבח ששיבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, און אויף דעם שטייט אומר אני, זאגט רבי, איך זאג, יא, צוגעלייגט, ווער זאגט עס, יא, אונז ווייסן אז רבינו הקדוש ס'הייסט זאגט מען רבי אומר, רבי אומר, רבי זאגט אומר אני, איך זאג. בכור נוטל פי שניים בשבח, יא אזוי מיין איך. ווער ס'זאגט דער אומר אני. יא, רבי אומר, אומר אני, בכור נוטל פי שניים בשבח ששיבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, ולא בשבח ששיבחו יתומה לאחר מיתת אביהם, דהיינו דא זעט מען אז די שיטות וואס מ'האט געהאט ביז יעצט אז וואס אז בשבח דאתי ממילא נעמט יא די בכור פי שניים, דאס איז די שיטה פון רבי, אין אנדערע ווערטער רבי בעצם איז לאזט די פריווילעגיע פון א בכור אפילו בשבח אויכעט על כל פנים ווען ס'איז אתי ממילא, די חכמים זענען אפילו מער מצמצם די פריווילעגיע, חכמים זאגן ניין. אז אז אפילו שבחא דאתי ממילא, טאמער איז דא אן השתנות, טאמער איז דא אן השתנות וואס וואס איך קען עס נישט אנקוקען בעצם ווי ס'האט ווי ס'איז די טאטע איז דאך געווען מוחזק, אפילו א שבח דאתי ממילא איז שוין די בכור נישט נוטל פי שניים. דא זעט מען אביסל ווי די חכמים זענען מער אין א מגמה צו מצמצם זיין, און רבי און רבי נישט אזוי מצמצם, יא. על כל פנים, אויף דעם זאגט די גמרא. די ברייתא ממשיך, ירשו שטר חוב, אויב זיי האבן גע'ירש'נט א שטר חוב, ס'הייסט דער טאטע האט געהאט א שטר חוב, דער טאטע האט געהאט א שטר חוב אז אנדערע מענטשן זענען שולדיג פאר דער טאטע געלט, איז בכור נוטל פי שניים, מיט די געלט וואס מ'וועט איינמאנען דורך די לוה, מ'וועט איינמאנען פון די לוה דורך די שטר, איז נעמט דער בכור פי שניים, הגם לכאורה דער טאטע האט דאך נישט מחזיק געווען אין די דמי הפירעון, לכאורה איז דאך נישט מער ווי ראוי, אבער וואס זעט מען דא אין די ברייתא, וויבאלד ער איז מוחזק אין די שטר, ווען מ'איז אין די שטר, און על פי די שטר איז מען גובה די חוב, איז אזוי ווי די שטר. האט כאילו משביח געווען די דמי הפירעון ווי שוואך די ממילא, יא, פון זיך אליינס, יא, לכאורה מיינט עס די גמרא אין בכורות שטר העומד ליגזז כגבוי דמי אזא מין געדאנק, איז וואס דעמאלטס לויט רבי נעמט מען פי שניים, ווייל again לויט רבי ווען ס'איז שוואך איז אסור די ממילא איז נעמט נעמט יא די בכור פי שניים. יצא אליין שטר חוב, אויב ס'איז ארויסגעגאנגען א שטר חוב אויף וואס? אז די טאטע איז געווען שולדיג געלט פאר אנדערע מענטשן, יעצט קען דער מלווה זיך גובה זיין פון די קרקע פון די ירושה וואס איז משועבד צו אים, איז בכור נותן פי שניים, דער בכור נעמט פי שניים, דארף געבן פי שניים, אז ער נעמט פי שניים דארף ער באצאלן פי שניים. באלד וועט מען מסביר זיין דא א גרויסע נידון ראשונים וואס מיינט די ווערטער א בכור נותן פי שניים, okay וואס איז די געדאנק, יא איז וואס איז די געדאנק, און ליגט אויף אים טאקע מער responsibility אדער ס'איז פשוט א חשבון ווייל ער האט מער נכסים פון די טאטע, okay דאס איז א גרויסע שאלה, ס'ווענדט זיך ווי מ'פארשטייט בכור, okay, so לאמיר באלד רעדן פון די נקודה אויכעט, מכיר קענען די נקודה, יעצט שטייט ווייטער, זאגט ווייטער די ברייתא, אם אמר אויב די בכור זאגט איני נות איני נוטל ואיני נותן, איך וויל נישט, איך וויל נישט קיין פי שניים איך וויל נישט געבן, יא, וואס? לא מדשא לא מדשא ולא מעקצך, באלד זען וואס איז נוגע די זאגאכץ, ווען די רשב"ם זאגט ס'איז טאקע נישט נוגע די רשב"ם, ווייל ס'איז נישט דא עכט, זייער שטארק נוגע. אבער באלד זען ס'איז שטארק, ווענדט זיך ווי דו זאגסט, ס'ווענדט זיך זייער שטארק וויאזוי מ'לערנט אז די, ס'ווענדט זיך זייער שטארק וויאזוי מ'לערנט די ערשטע ווערטער יצא שטר חוב הבכור נותן פי שניים, לויט דעם ווענדט זיך וויפיל נוגע דאס וואס שטייט, אבער וואס שטייט אם אמר איני נותן איני נוטל רשאי קען ער עס טון, יא? זאגט די גמרא מאי טעמא דרבנן, פארוואס האלטן זיי אז דער בכור נעמט נישט פי שניים אפילו שוואך דממילא? אפילו שוואך דממילא, זאגט די גמרא דאמר קרא, וואס שטייט אין פסוק ביי ירושת בכור, לתת לו פי שניים, דאס הייסט, אונז זעמיר יעצט מסביר פשט אין די רבנן, וואס זאגן מיר דאס איז נישט די שיטת רבי, די רבי האלט אז ביי שוואך דאתי ממילא נעמט יא דער בכור פי שניים, יעצט רעדט מען שיטת די רבנן, יעצט לאמיר צולייגן קאפ נאך אונזערע אלע הקדמות וואס האבן געהאט די נעכטיגע הקדמה און די היינט וואס האבן געשמועסט, ווי מיט careful ליינען די גמרא, לערנען די גמרא, וויאזוי דא גייט, וואס טוען די חכמים יעצט? די חכמים בעצם באגרעניצן דעם כח פון בכור, יא אפילו שוואך דאתי ממילא, וויאזוי טוען זיי דאס? יא וויאזוי טוען זיי דאס? דורך א דרשה אין פסוק, יא דורך זאגן דרש'נען פון די לשון הפסוק, יא וואס די מובן פון די פסוק איז זייער פשוט, לתת לו פי שניים, זאלן געבן פי שניים, אבער די ווארט לתת האט א connotation פון די ווארט מתנה, יא, און מיט דעם זענען זיי מפקיע, מיט דעם מין דיוק זענען זיי מפקיע די שבח וואס בעצם קומט, זענען זיי מפקיע אפילו שבח האתי ממילא אז ס'קומט זיך שוין א בכור פי שניים, יא, so דאס איז א זייער אינטערעסאנטע idea, יא, וויאזוי, אבער point איז זיי האבן געשמועסט, ווייל חכמים פארשטייען אז בעצם דאס וויל די תורה אויכעט בעצם, יא, צו גיין עוקר זיין די מוסדות פון אינעווענדיג, ווי געשמועסט אזוי ווי יא, but די idea, די idea, יעצט די שאלה וועט זיין אבער למעשה. דארף עס האבן א גדר משפטי, וואס איז די גדר משפטי צו דעם, וואס איז די legal way צו קוקן אויף דעם היינט, יא, איז וויאזוי ווערט עס אוועק געשטעלט, so דאס גייט די גמרא געבן די נוסח, און איך זאג אין פארשטיין די נוסח איז דא כל מיני הערליכע מהלכים וויאזוי צו פארשטיין די נוסח, דאס וועט מען שפעטער מאריך זיין, אבער וואס שטייט אין גמרא, מאי טעמא דרבנן דאמר קרא לתת לו פי שניים ומתנה קרייה רחמנא, תורה רופט אן די חלק הבכור מתנה, לתת, ממילא האט עס א דין אזוי ווי מתנה, מה מתנה עד דמטיא לידיה, איך בין מסביר יעצט די רשב"ם, פונקט מתנה איז נאר שייך אז איך קען נישט געבן קיין מתנה, איינער האט די מ'קען נישט געבן מתנה א זאך וואס געפינט זיך נישט אין אים רשות, איך קען נישט אויף דבר שלא בא לעולם, לויט רשב"ם די הדגשה איז ווילאנג ס'איז נאכנישט אנגעקומען צו די נותן קען ער נאכנישט געבן קיין מתנה, אף חלק בכור עד דמטיא לידיה, ממילא איז די בכור קען נאר נאר אויב איך קען אנקוקן די חלק אזוי ווי א מתנה, וואס מתנה נאר שייך ווען ס'איז מטיא לידיה, נאר אויף דעם נעמט די בכור פי שניים, אבער אויב נישט נישט. דאס איז די וועג זיך חז"ל האבן אוועקגענומען בעצם דעם שבח, אפילו די שבח דממילא פון די בכור, okay? דאס איז די דאס איז די דרש פון די רבנן, ס'איז דא אסאך וואס מאריך צו זיין אבער איך וויל focus ן קודם אויף די דף. ורבנן אמרי, די רבנן זאגן, ורבנן נמי, ורבי אומר, רבי זאגט ניין, רבי זאגט ניין, אמר קרא שטייט אין פסוק פי שניים, און ממילא די תורה איז כולל די חלק הפשוט צוזאמען מיט די חלק הבכורה ווי איין ווארט, איז מקיש חלק בכורה לחלק פשוט. מה חלק פשוט אף על גב דלא מטיא לידיה, אף חלק בכורה אף על גב דלא מטיא לידיה, ורבנן נמי כתיב פי שניים, וואס טוהן זיי מיט די היקש? ענטפערט די גמרא ההוא למיתב ליה אחד מצרא, אז דאס קומט אונז זאגן אז מען זאל געבן, דאס איז דאס וואס די תורה כאפט אן אזוי אינאיינעם, יא, די תורה איז מקיש אינאיינעם צו זאגן אז לו יצוייר אז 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 פונקט אז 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 לו יצוייר אז די אז די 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 די. אז די בכור קען האבן א תביעה אז מ'זאל אים געבן ביידע חלקים פון די ירושה אין איין גבול, יא איין גבול, מ'זאל נישט כאילו זאגן אז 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 למשל למשל דא צוויי בירות אריינגעפאלן דריי פעלדער און און מאכט מען נישט קיין גורל מיט צוויי פאר די בכור איינס פאר די פשוט, איז אויב די חלק הפשוט נעמט די מיטעלסטע פעלד וועט עס אפהאקן די צוויי פעלדער פונעם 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 בכור, זאגט מען ניין, א בכור האט א רעכט צו באקומען ביידע, תוס' פרעגט שוין די קשיא אין דף י"ב, לכאורה כופר מידת דם, אייביג אזוי די דינים המצרים, פארוואס דא פארוואס דא זאל מען פארוואס זאל מען דאס פארוואס דארף מען האבן א ספעציעלע דין, דאס וועט מען שפעטער רעדן, על כל פנים איז אויף דעם זאגט די גמרא אז דאס דרש'נט דאס, פרעגט די גמרא רבנן נמי הכתיב לתת לו א לשון מתנה, וואס טוען זיי מיט לשון מתנה? און זעמיר שוין אין די mode פון דרש'נען, איז די חכמים דארפן דאך אויך דרש'נען, ענטפערט די גמרא ההוא אז אם אמר איני נוטל ואיני נותן רשאי, אז דער בכור קען זיך reject ן און זיך זאגן אז אז איך וויל נישט אננעמען די מתנה, ירושה ארבעט אטאמאטיש, ס'איז נישט קיין זאך, ס'איז נישט דיין, ס'איז א, כ'האב געזאגט, ירושה איז איז אסאך מער ווי ווי קומען געלט, ס'ארבעט אטאמאטיש אז די די קינדער זענען תחת אבותיך יהיו בניך, ס'ווענדט זיך נישט אין דיין mind, מ'זאגט אזוי ווי, ס'איז א זאך, ס'איז institution וואס די וועלט ארבעט אטאמאטיש, מה שאין כן זאגט די תורה אבער מתנה אבער בכור איז אויך א וועג ווי חזל זענען דא בעצם. אז מען זאגט אזוי ווי זיי זענען חותר חתירה קעגן דעם בכור, אבער א בכור בעצם איז נאר ארבעט נישט אטאמאטיש, ער ארבעט נאר ווען ער איז מסכים, און אויב דער בכור וויל נישט וויל נישט גיין זוכה זיין דעם, איז בעל כרחך איז ער נישט זוכה צו די חלק הבכור, ממילא דאס טוען זיי מיט די לשון מתנה נישט ווי רבי'ס נישט ווי אזוי דרש'נט רבי די לשון מתנה, אז אפילו רבי בעצם וויל נישט עוקר זיין ירושה אויף די חלק פון בכור לגבי שבח, אזוי ווי די רבנן, אבער ער איז אויך למעשה נעמט ער די מתנה און ער develop ט עס אויך אין א וועג בעצם צו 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 בעצם עוקר זיין אביסל, שוואך מאכן אביסל די חלק הבכורה, די חלק הבכורה איז שייך צו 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 זיך מסתלק זיין פון דעם, אנדערש ווי די חלק הירושה בפשטות זאגן די ראשונים אז מ'קען זיך נישט מסתלק זיין פון דעם. יעצט איז די גמרא מפרש, אזוי די גמרא, וועלכע שבח איז די מחלוקת רבי און די חכמים? זאגט די גמרא אזוי, אמר רב פפא, דיקלא ואלם, ארעא ואסיק שירטון, אויב די טאטע האט מוריש געווען א טייטלבוים, און נאכדעם איז געווארן דיקער די טייטלבוים, עס איז דיקער געווארן דיקלא ואלם, אדער ער האט מוריש געווען א קרקע, אבער נאכדעם איז געווארן מער באשיינט און מער מיופה דורך דעם וואס ס'איז עלה שרטון, ס'הייסט די אדער די וואסער אדער זאמד אדער טיט. וואס איז אנגעקומען דורך די ים איז ארויפגעקומען און ס'האט בעצם דיקער געמאכט די פעלד אזוי ווי איז דכולי עלמא לא פליגי דשקיל דעמאלט זאגט ער איז יעדער איינער מסכים דעמאלט איז נישטא די מחלוקת רבי די חכמים יעדער איז מסכים אז אזא מין פאל אז די בכור נעמט פי שניים פון די דקל און די קרקע אפילו שיטת חכמים הייסט נישט דאס שבח א דבר מחודש עס איז בכלל די געלט וואס איז געווען מוחזק אין דעם טאטן ווייל ווייל ס'איז נישט נשתנה געווארן די נאמען יא ס'איז נישט נשתנה געווארן דעם שם. א דקל והקרקע דורך די שבח, ס'איז דיקער געווארן, מ'קען זיך אלץ זעהן אזוי ווי אזוי ווי אז ס'איז נאך געווען מוחזק די ממון ביים טאטן. כי פליגי ווען דען די מחלוקת? בחפירא והוה שיבלא, בשליפופי והוה תמרא, דהיינו ווען די טאטע האט מוריש געווען שחת אבער נאך די מיתה אפילו ס'געשעט מאליו ווערט עס יעצט שיבולים, יא אדער א דקל ס'האט אנגעהויבן צו מפריח זיין פירות אבער נאכדעם ווערט עס תמרים, דמר סבר שבחא דממילא, רבי האלט אז וואס? אז למעשה איז עס פארט שבחא דממילא, ס'איז גארנישט אנדערש וואס דו ביסט אויך מסכים אז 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 ארעא ואסיק שרטון, יא, רבי גייט זייער שטארק מיט די realism דא, למעשה די פאקט איז אז עס איז שבחא דממילא פונקט אזוי ווי די פאל וואס דו ביסט מודה. אויף דעם האלטן די חכמים, די חכמים זענען nominalism א געוויסע מין וועג, חכמים זאגן ניין, אז מר סבר למעשה ביסט גערעכט טאקע אז ס'נישט דא קיין שינוי אין די realism די זעלבע זאך, ס'איז די זעלבע שבחא דממילא, אבער מיט די name ווערט עס גע change ט, למעשה איז נשתנה די נאמען, און דאס איז שוין אויך א סיבה פאר זיך אז איך קען נישט אנקוקן מאכן די name changing וואס איז געווארן יעצט צו די זאך, קען איך נישט אנקוקן ווי די געלט איז געווען מוחזק ביד הטאטע, און ממילא וועגן דעם קען נישט די בכור נעמען פי שניים. ילדה ביי פרה וואס איז ילדה איז נישט קיין name. פרה וילדה טאקע לויט רבי, טאקע לויט רבי, נאר לויט רבי, אין הכי נמי, די חכמים האלטן נישט דערפון, יא, דאס איז דאך א חלק פון די מחלוקת רבי און די רבנן. דא וואס זאגן די ריטבא ברענגט א יש אומרים טאקע ביי פרה וילדה אויב ס'איז געווען הוכר עוברה איז דעמאלטס אפילו די רבנן אויך, די ריטבא דינגט זיך אויף דעם אבער מ'זעט אין די ריטבא אזא געדאנק. זאגט די גמרא, און דאס איז א אינטערעסאנטע גמרא, א אינטערעסאנטע מסורת אזוי ווי אויף די מחלוקת פון רבי די חכמים זעט מען וויאזוי מ'פסק'נט דא איז געווען א אינטערעסאנטע מסורת איבערגעגעבן יא אויף די ענין, וואס זעט אין די גמרא שפעטער די ראשונים האבן developed זייערע זאכן אויף דעם אבער אונז גיימיר יעצט אין די גמרא יא איז איז. וואס וואס די גמרא זאגט אזוי, אמר אמר רבה בר בר חנה אמר רב חייא, עשה כדברי רבי, אויב א מענטש האט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי אז די בכור נעמט פי שניים בשבח, עשה, איז דער פסק דין קיים, ס'הייסט נישט קיין טועה בדבר משנה, ווייל די הלכה איז אין די משנה, די גמרא, די הלכה איז אין די משנה סנהדרין ל"ג, א טועה בדבר משנה חוזר, אבער איינער וואס טוט ווי רבי איז איז גוט, כדברי חכמים עשה, אזוי איינער טוט דברי חכמים עשה, איז די גמרא מסביר וואס איז פשט דערפון, וועם פסק'נט ער, זאגט ער מספקא ליה, רב חייא געהאט א ספק. אי די כלל וואס מען די גמרא זאגט פון אין מסכת עירובין, וואס האבן געזאגט די כללים קומען פון רבי יוחנן, אז הלכה כרבי מחבירו, ס'איז דווקא מחלוקת ווען רבי האט א מחלוקת מיט א תנא א יחיד זיין חבר, אבער לא מחביריו, יא אויב א רבים דינגט זיך אויף אים איז דעמאלטס איז די הלכה נישט כמותו, און בהיות די חכמים זענען די וואס דינגען זיך דא אויף אים, די חכמים האלטן אז די בכור נעמט נישט נעמט נישט די שבחה דאתי ממילא, און ממילא דא איז די הלכה נישט ווי רבי, אדער ניין אז איבעראל לויט די רשב"ם, לויט תוס' בשם רבינו תם, איבעראל איז פשוט די הלכה נישט ווי רבי מחביריו, נאר דא ביי דין שבח איז די גמרא א ספק, אדער הלכה כרבי מחבירו אפילו מחביריו, יא, און ממילא הוא הדין ביי שבח איז די הלכה אויך כמותו, ממילא וויבאלד ס'דא א ספק אין דעם ממילא האט ער נישט געהאט קיין הכרעה אויף דעם, ממילא האט ער גע'פסק'נט אז וואס? האט ער גע'פסק'נט אז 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 האט ער גע'פסק'נט אז וואס אז וואס די דיין טוט וואס די דיין טוט איז ריכטיג. ר' חנן וואסערמאן רעדט אויס זייער א וויכטיגע נקודה, ס'איז דווקא אויב די דיין קען מכריע זיין מדעתו אין די מחלוקת, האט די דיין א רעכט, דא אננעמען ווי רבי, דא אננעמען ווי די רבנן, אבער אויב ער קען נישט מדעתו מכריע זיין, דעמאלס אוודאי דארף מען גיין מיט לויט די מוחזק, אזוי ווי די דין איז המוציא עליו הראיה, און אויב ס'איז נישט קיין מוחזק איז כל דאלים גבר. יא, דאס איז די דאס איז די געדאנק וואס ר' חנן וואסערמאן ברענגט זייער א שיינע הערה צו די גמרא, בשם זיין שווער ר' מאיר אטלס, די שאוועלער רב. על כל פנים, און באמת ר' חנן וואסערמאן צייכנט צו, נאך וואס ער ברענגט בשם זיין שווער, אז אזוי מפורש אין רא"ש אין סנהדרין, פרק ד', סימן ו'. יא, און על כל פנים איז נאכאמאל, דהיינו, און זאג מיר יעצט אז וואס וויבאלד ער רבי חייא איז נישט געווען זיכער צו ווי וועם די הלכה איז, לאזט ער איבער פאר די יעדע דיין בעצם צו אפ'פסק'ן וואס די הלכה איז, אבער אויב די דיין קומט נישט צו מאכן וואס פסק'ן די הלכה איז, גייט מען צוריק צו די אלגעמיינע כללים ווען ס'איז דא א ספק, אזוי ווי אזוי ווי רבי חנן וואסערמאן ברענגט בשם שווער שטייט אין די רא"ש. מצד שני דארף איך זאגן אז די חזון איש, יורה דעה אין סימן קנ סעיף קטן ב', ער איז מצדד נישט אזוי, ער איז מצדד אז ס'איז דא, על פי דברי תוס' אין בכורות מ"ח, אז ס'איז דא פלעצער ווי ס'איז דא א תקנת חכמים מסוימת אז די דיין קען פסק'ן כמי שירצה. און ס'איז נישט ווייל די דיין דארף טאקע בעצם נעמען א צד. על כל פנים, על כל פנים, צוריק צו די גמרא דא, און דאס איז די פשט אין רב חיא'ס פשרה אז אז וואס די דיין טוט איז אסור, יא? דא אין די גמרא אנדערע שיטות אין די הכרעה אין די הלכה, אמר רב נחמן אמר רב, רב נחמן זאגט בשם רב אז אסור לעשות כדברי רבי, אז ער זאגט ניין מען טאר נישט ווי רבי, אין אנדערע ווערטער רב גייט זייער שטארק אז די רשב"ם זאגט אגב וואס רב חייא האט אנגעכאפט אסור כדברי רבי אסור כאפט אן רב א לשון איסור, אבער לעולם זאגט ער ס'איז נישט קיין איסור לכתחילה, כאילו ס'איז נאר אסור, ס'איז בעצם מיט די עבד אויך אזוי זאגט ער, ס'איז נישט נישט א איסור לכתחילה, זאגט ער, אבער מ'כאפט נאר אן א לשון אסור אגב ווייל ער האט געזאגט אסור כדברי רבי אסור, יא, אבער בעצם לויט רב קען מען, ווייל רב פסק'נט אינגאנצן קעגן רבי, ווייל רב גייט ווי די מגמה אז בעצם מ'נעמט אוועק פון די בכור, מ'נעמט אוועק די שבח אזוי ווי די רבנן, און ממילא וועגן דעם, און איך האלט אז אין געוויסע וועג כאפט ער אן די לשון אסור, נישט נאר ווי די רשב"ם זאגט ווייל אגב, ווייל די רשב"ם איז דאך מסביר אז מ'כאפט, די רשב"ם האט א קשיא, לויט רבי, לויט רב איז די הלכה נישט ווי רבי, ס'נישט סתם לכתחילה, וואס כאפסטו אן אסור? אויף דעם זאגט די רשב"ם, ער כאפט עס אן, ווייל אגב רב חייא האט געזאגט אסור כדברי רבי אסור, איך זאג נאך א נקודה כאפט מען אן אסור אין א געוויסן מין וועג, איך זאג, ס'איז נישט סתם אז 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 די הלכה איז נישט אז די שבח קומט זיך נישט, אין א געוויסע סארט מין וועג, איך זאג חז"ל קומען פון א conscious קעגן די זאך, יא, חז"ל רעדן אין דעם באופן פון איסור אויכעט אויף די זאך, ס'איז נישט מאראל בעצם די גאנצע זאך, פון דארט קומען זיי אויכעט צו פארשטיין אזוי די פסוק אויכעט, יא, אסור לעשות כדברי רבי, דקסבר הלכה כרבי מחבירו ולא מחבריו. על כל פנים דאס איז די שיטה וואס ר' נחמן זאגט בשם רב, סאו האבן מיר דא רב חייא, רב חייא, רב חייא דער רבי פון רב אין א געוויסע וועג, רב חייא איז מסופק, רב איז שוין מען זאגט ווי שפעטער אלץ מער צו זעהן, ווי שפעטער אלץ מער אין א געוויסע וועג לויט רב על כל פנים, איז עס נישט ס'גייט נישט אייביג אינגאנצן אזוי, מען זאגט א מהפכה דארט אהין צוריק ס'גייט צוריק צוריק ארויף אראפ אראפ, איז רב איז שוין מער אינגאנצן זיך עוקר זיין. ר' נחמן דידיה אליינס אמר מותר לעשות כדברי רבי, ער האלט אז מען מעג טון אזוי ווי רבי, דקסבר הלכה כרבי מחבירו אפילו מחבריו, יעצט ער כאפט אן פארשטייט זיך מותר יא, ווי תוס' זאגט ווייל ער respond ער respond צו די אסור יא, אבער בעצם האלט ער אזוי ווי רבי. אמר רבא זאגט רבא רבא שפעטער ניין אסור לעשות כדברי רבי, אבער אם אסור אסור. פארוואס? וואס איז רבא'ס פשט? אזא אינטערעסאנטע שיטה. פריער האט מען געזאגט אז ס'איז אסור אפילו אם אסור אינו אסור. דא איז פשט ווייל סבר ער האלט מטין איתמר. מען האט געלערנט אין בית מדרש אז די הלכה איז נוטה ווי די חכמים, אבער ס'איז נישט גע'פסק'נט בפירוש אזוי ווי זיי, ס'איז open, איך זאג אז ס'איז א debate, ס'איז נישט פשוט, קען מען זיך גיין קעגן, קען מען נישט גיין קעגן, ס'איז א זאך וואס איז מטין איתמר, ס'איז א זאך וואס איז מטין און ס'איז נוטה אזוי, ס'איז נוטה אזוי. יעצט ברענגט די גמרא א ברייתא פון ספרי וואס מ'זעט ווי רבי, און א ברייתא ספרי מ'זעט ווי חכמים. תנא ר' נחמן בשאר ספרא דבי רב, יא, ווי די שאר ספרא דבי רב מיינט. ווי דער רשב"ם איז מסביר, ספרא דבי רב, וואס איז די ספר פון די בי רב פון בית מדרש, אדער דא אזעלכע זענען עס מייחס אפילו צו די בית מדרש פון רב אליינס, יא, אז רב איז בעצם דער וואס האט מסדר געווען מסדר געווען די די ספרים, אפילו ס'איז אליבא דשיטת התנאים, אבער רבי שמעון ורבי יהודה האט רב בעצם מסדר געווען די ספרים, יא, על כל פנים איז איז אויף דעם זאגט די גמרא, ספרא דבי רב, ספרא דבי רב איז היינו תורת כהנים, בראשית ספר ויקרא, שאר ספרא דבי רב, אלע אנדערע ווען מ'רופט עס שאר ספרא דבי רב איז קרא למדרש של ספר במדבר, וישלחו מן המחנה עד סוף הספר, ס'הייסט די ספרי, שאר ספרא דבי רב איז ספרי, יא און די ספר אליינס איז אויף די תורת כהנים, דאס הייסט די ספר, און די זעלבע זאך מכילתא, מכילתא גייט אויך אריין אין שאר ספרא דבי רב, והיינו מינין בעלמא, סתם ספרי ר' מאיר, סתם ספרי רבי יהודה, סתם ספרי רבי שמעון, סתם ספרי רבי חיים, וכולהו אליבא דרבי עקיבא. על כל פנים, זאגט דער תנא רב נחמן בשאר ספרא דבי רב, בכל אשר ימצא לו, פרט לשבח שהשביח יורשין לאחר מיתת אביהן, אבל שבח ששעבד נכסים לאחר מיתת אביהן, שקיל. דאס הייסט אנדערע ווערטער, ער זאגט ביי שבח דאתי ממילא נעמט יא די בכור, און מני ווען גייט די ברייתא? דאס שטימט זייער גוט מיט די מהלך פון רבי, יא? אויף דעם ברענגט די גמרא, איז דא אבער א אנדערע ברייתא, תנא רמי בר חמא בשאר ספרא דבי רב, בכל יעדער איינער קען טרעפן איינער אזוי ווי אים פון די פריערדיגע אויכעט, דאס איז א debate א אלטע debate, נישט אזוי ווי, תנא רמי בר חמא בשאר ספרא דבי רב, בכל אשר ימצא לו פרט לשבח ששיבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, וכל שכן שבח שהשביחו יורשין לאחר מיתת אביהם דלא שקיל, ומני ווי וועם גייט עס ווי די שיטה פון די רבנן. ברענגט די גמרא די ווערטער פון שמואל בנוגע די נושא, אמר רב יהודה אמר שמואל, אין בכור נוטל פי שניים במלוה, דהיינו אז אלע ברידערס טיילן זיך בשווה לדמי פירעון, יא, אזוי פסק'נט שמואל, יא אזוי פסק'נט שמואל, זאגט די גמרא למאן, יא רב האט מען שוין געזען פריער, רב בעצם האט מען געזען וועלכע שיטה גייט רב אסור לעשות כדברי רבי, רב בעצם האלט אז שבח אפילו שבח דממילא איז גייט נישט גייט נישט גייט נישט צו די בכור, וואס איז שמואל'ס דעה דא, יא לאמיר הערן שמואל'ס דעה, אמר רב יהודה אמר שמואל, אין בכור נוטל פי שניים במלוה, אזוי זאגט די גמרא למאן. לויט וועם האט שמואל געזאגט זיין דין? אילימא לרבנן, ער גייט אויף די רבנן וואס דינגען זיך אויף רבי לגבי שבח, און ממילא זאגט ער אז לויט זיי ביי מלוה נישטא קיין דין בכורה, איז דאך פשוטע זאך, השתא שבחא דאיתא ברשותיה אמרי רבנן לא שקיל, מה דאך נכסים וואס די טאטע האט מחזיק געווען בחייו, איז זאגן די חכמים א בכור נעמט נישט פי שניים, זאכן וואס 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 קומען ארויס פון דעם, יא וויבאלד ער האט נישט מחזיק געווען אין די שבח, יא די פעלער פון שבח וואס קומט ממילא. יא, דיקלא, די ליידער, אזעלכע וואס קומען ממילא, אפילו איז מלוה וואס די טאטע האט בכלל נישט מחזיק געווען די געלט, די טאטע האט נישט מער ווי א paper, נאר א צעטל, און מיבעיא דארף מען דערלאזן הערן אז דאס הייסט נישט מצוי ביי די טאטע און די בכור נעמט נישט פי שניים, אלא זאגט די גמרא לרבי אז עס גייט לויט רבי, אז לויט רבי וואס שבח נעמט נעמט יא די בכור פי שניים, און עמער זאגן אז אפשר דווקא ביי ווען ס'וואקסט ארויס אדער ווען ס'ווערט געבוירן וואס די גוף הנכסים פון וואס איז יוצא די שבח איז געווען ברשות האב, אבער מלוה וואס איז בכלל נישט געווען ברשות האב, סתם א צעטל, איז דער בכור נעמט נישט פי שניים, ווי קען עס זיין אז אזאנס קען נישט זיין, ואלא הא דתניא אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, ברייתא שטייט יירשו שטר חוב בכור נוטל פי שניים בין במלוה ובין בריבית, נישט נאר אין די מלוה אפילו אין די ריבית, רעדט ריבית פון א גוי וואס מעג נעמען ריבית, סיי אין מלוה סיי אין די ריבית, ממני ווי וועם גייט עס, לא רבי ולא רבנן, ווייל יעצט זאגסטו לדברי הכל זאגסטו נעמט נישט קיין בכור פי שניים ביי מלוה, די גמרא ניין, לעולם לרבנן, ס'גייט מיט רבנן, איי וועסט דיך פרעגן לויט די רבנן איז דאך פשוט אז מה דאך שבח וואס וואקסט ארויס פון די קרקע אדער וואס ס'ווערט געבוירן פון די פרה און נעמט נישט די בכור פי שניים, כל שכן ווען ס'קומט סתם פון א paper, זאגט מען ניין איך קען עס אנקוקן פארקערט אויכעט, איך קען עס אנקוקן אז פארקערט אז די שטר איצטריך סלקא דעתך אמינא כיון דנקיט שטרא כמאן דגביא דמי, ווייל קען זאגן פארקערט אז וויבאלד די שטר האלט די וויבאלד די טאטע האלט די שטר חוב הייסט שוין די שטר חוב איינגעמאנט ס'הייסט שוין מצוי בידו הייסט שוין מצוי בידו, און דא לכאורה דארף מען דא דא צוצייכענען לגבי די כפנים זיכער די המון פון די גמרא אז די די אז די אז די וואס די גמרא זאגט אז וואס אז אז כמאן דגביא דמי איז די רשב"ם מסביר ווייל ער כאפט אן די שטר יא ווייל און די רשב"ם טאקע זאגט אז די וואס אז די עיקר הדגשה איז ביי מלוה בשטר נישט ביי מלוה בפה ביי מלוה בשטר יא און פשטות די סברה זאגט די גמרא אין סוטה דף כ"ה אז שטר העומד לגבות כגבוי דמי כעין זה וואס מ'האט געזען פריער אין תוס' דף ל"ב עמוד ב' האבן מיר גערעדט תוס' זאגט אז אז במקום וואס די תובע האט א שטר זאגט מען מיגו להוציא, יא, ווייל זיי האבן געשמועסט ווייל שטר העומד לגבות כגבוי דמי ס'הייסט ווי א מוחזק, ס'הייסט ס'הייסט נישט קיין מיגו להוציא, ס'הייסט א מיגו להחזיק, ווייל ס'הייסט ס'הייסט כאילו אז די די שטר הייסט כמאן דגבוי דמי, און אזוי לגבי ירושת בכור, וויבאלד האט א שטר ווערט עס פאררעכנט ווי די ממון איז מוחזק בידו, ס'הייסט יא ס'הייסט יא מצוי בידו אז די בכור זאל קענען נעמען פי שניים, אזוי וואלט איך געקענט מיינען, קא משמע לן אז שמואל נישט אזוי, ממילא איז יא דאס א חידוש אליבא דשיטות פון די רבנן, איז ווייטער. למעשה בלייבן אז שמואל גייט ווי די שיטה פון די רבנן אזוי ווי זיין קאלעגע רב אז ער גייט בעצם די שיטה פון די רבנן. זאגט די גמרא שלחו מטל מ'האט געשיקט פון ארץ ישראל האט מען געשיקט אז וואס? אז בכור נוטל פי שניים במלוה אבל לא בריבית, א בכור נעמט פי שניים פון די פירעון פון די מלוה אליינס, דאס נעמט ער יא פי שניים, אבער פון די ריבית, אויף דעם וואס די געלט האט קיינמאל נישט געגעבן ביים טאטן, אז אין לך ראוי גדול מזה. פרעגט די גמרא למאן, וועם גייסטו דא? אילימא לרבנן, השתא שבחא דאיתא ברשותיה אמרי רבנן דלא שקיל, איז מלוה מיבעיא, אזוי מ'האט שוין פריער געהאט די שאלה. אלא לרבי, פרעגט די גמרא לרבי בריבית לא, ס'קען נישט זיין, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, רבי אומר בכור נוטל פי שניים, בין במלוה, בין בריבית, איז לא יתכן אז וואס אז דאס גייט מיט די שיטה פון רבי, אלא לעולם לרבנן היא, יא, און אפילו לשיטתם, דווקא די שבח, אפילו לשיטתם וואס די שבח נעמט נישט די נוטל בכור פי שניים, שבח, אפילו שבח אסור ממילא, אבער די מלוה אליין, טאקע די גמרא איז פריער די הוה אמינא, יעצט זאגט די גמרא אפילו א מסקנא לויט די צד, מלוה כמאן דגביא דמי, אז די מלוה, די הלוואה הייסט יא ווי ס'איז שוין איינגעמאנט, די מלוה בשטר, ווי דער רשב"ם איז מדגיש, ממילא ווען דער נעמט די בכור פי שניים, יא, און דווקא די ריבית, די ריבית וואס דאס, וואס דאס איז, דאס איז א אינטערעסאנטע חידוש, אבער על כל פנים בנוגע די ריבית, האלט מען אז וואס, אז וויבאלד די ריבית איז קיינמאל נישט געווען, די געלט איז קיינמאל נישט געווען דעם טאטנ'ס, איז דאס קען מען נישט אנקוקן מער ווי potential, הגם נאך האסט דאך א שטר אויף די ריבית אויך, דאס איז די חידוש וואס מ'זעט ווי דאס split, אפשר וועט מען שפעטער רעדן דערפון אדער מארגן, איז אויף דעם האלט די תנא פון די ברייתא אז אויף דעם לויט רבי אוודאי די ריבית זיין שבח דאסור ממילא, אז מ'קומט נישט נאר, לויט די רבנן נישט, אבער אויף די הלוואה אליינס קען מען אנקוקן כמאן דנקיט שטרא בגויה דמי, ממילא אויב אזוי גייט די מימרא ווייטער, דא זעט מען למעשה מטעם אין ארץ ישראל און אין בבל און צו סוף רבא איז געווען מער א מגמה צו גיין ווי די רבנן, ר' נחמן האט אביסל גע struggle ט מיט דעם, רבא האט למעשה געזאגט מטר ניט מער, יא, אבער דאס איז א זאך וואס האט א מהפכה דויערט אסאך צייט און ס'איז גייט אהין און צוריק אהין און צוריק אהין און צוריק, על כל פנים דאס איז וואס אונז האבן געלערנט היינט ביז א דא ענדיגן היינט די שיעור דף כ"ד, שוין.